Ṭhui auh kan ti lai cu. Ṭhui auh mu. Ṭhui auh Sub Divisional Office an tlaih ning dan. Mah hihi zeitindah a chung ah an rianṭuan ning dan taktak a si timi te kha na hmuh tawk te mipi bang kan fianh kho law kan duh ko. Ah, ka lawm ngai. Mah hi Ṭhuai timi hi Mirholh cun SDO si, Sub Divisional Officer ti si. Cu miphun chungah hin department head tampi kan hau. Cun ṭhuai hi kanmah misa siseh law ah kanmah misa si lo cun kan mipi an har tuk. Zaangfak tuk an si. Kawl holh a thiam lomi cun Kawl ca thiam lomi zong an um. I miphun ṭhuai an kan tlaihpiak tikah hin harnak tam tuk an tong. Cucaah ṭhuai hi kanmah minung si la a ṭha bik mipi kan hna ngam tuk hnga. I ṭhuai hi zei ruangah dah Kawl zungzal an si? Ṭhuai hi ṭhawng pakhat myone pakhat ah a ngan bik an si. A kan tawlreltu an si dih. Kawlram chungah ṭhuai ṭhuai thong a si ah tah kan Laimi pazat dah um mah kha theih ka duh ngaingai mi si. Laimi pazat dah Laimi tiah Chinmi pazat dah ṭhuai hi kan si. Ṭhuai pin lei ah tah Khayai tah DC tah pazat dah an um. DC tah High Commissioner Mangki tah pazat dah Chinmi kan si. High Commissioner cung lei ah tah Ngun mu te hna pawl tah duh ngun pu mu te hna tah Laimi zat kan um. Mah kha hlat cikcek a hau. Zei zeizat dah Laimi he kan um. Cun vai ah PTG vuanci kut tangah department 45 40 reng lo um. Mah hi chung han Laimi tah departmental head le ngun hmu le duh ngun hmu le departmental head president dah kan um. Lai Chinmi president dah kan i tel. Pakhat hmanh kan i tel lo atu ah ka theih ning ah. Ningzak ngai. I kei ka hmuh ning ahcun vuanci nan i cuh lengmang nak hin cun mah hihi ṭha tein kan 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 hlathlai piak lok duh kan kan duh ning si mipi nih. Ṭhuai hi zei degree dah hau? A hauhmi degree hi kan kan mino hna nih cawng hna seh. Tinak in kan duh deuh atu han kan sin kan mino han si hna seh. Ṭhuai zakhat hrawng i neih hna selaw Kawlmi nih influence in kan tuah kho ti lai lo. Kawlmi influence kan tuah khawhnak ding hna ahcun ṭhuai tak ngeih ve hau. Kawlram ka kip te ah ṭhuai kan mi sa an an um ve kha kan herhmi si cang. Cu ahcun bahu mu ta Chinmi kan i tel maw tlangcung mi kan i tel maw ta ambassador ta Chinmi kan i tel maw Consultant General ta mi kan i tel maw Ziah Chinmi he MP lawng ma kan i cuh lai Ziah kha vialte ja thu ngan mi reng ngan ngan vialte kha ziah Kawlmi lawng te an si ziah kan nih Chinmi kan i tel lo tlangcung mi tah kan i tel lo Ocho pungsan le rampi cu nan duh chung in ram la department a bawi kan si lo ahcun Kawl ṭhiamṭhiam in kan uk a ti tluk hmanh in phunghram remh la a. thar bak zong nau le nih siang cacawnnak ah pakhat hmanh an degree nih a pha lo an cawng kho lo. Mah hi Htwe Oo te hna, Zipeng te hna, DC te hna a si kho ding pakhat hmanh um lo. Mizoram Aizawl khi zoh tu Aizawl ah khin Patriot ah vai High Commissioner kut tangah khin DC 12 an um. Hakha tah pei dah um. Pine Pine Hluttaw ah khuaka cio ah DC pei dah um. DC tangah Sub Divisional Officer Thuai o pei zat rimrum dah um rih hna. Cucu hnu ah vai timi Block Development Officer ti cawk lo an um rih. Aizawl i Mizoram i Secretariat khi cu a luh hmanh hi ṭihzah awk tak si. A har ngaingai mi si. Cucaah cun i ruangah dah kan miphun nihin ni tiangah an um khawh lo. Zeicah kan mi bawi ve lo, zeicah kan miphun nih bawi an tlaih ve lo. Zei degree dah hau? Kan naule nih atu bak hin nihin ni hin kan thok i kan cawnter hna hau. Sianginn ṭhaṭha kan kaiter hna hau. Cucu ternak ding ahcun kan mino hi loan zong kan pek hna hau. Sianginn kainak ah education loan an hau. Loan kan pek hna lai. Mizoram zong ah kai ko hna seh, India zong kai hna seh, kha degree kha zei degree dah an ngeih? Kha an degree kha kan cawn ve hau. Atu hin thawng kan theih ning ahcun Kawlram ah atu i thuai vialte he ralkap mihta suh lawng te an si ti si. Ralkap an fale an mihta suh lawng te an si. Zeitik hmanh an dong lai lo. Mah kha a thli thup in an cawng. Cawnnak a um an ti. Cu tikah kan fale tah zeicahdah an cawn lo? Kawl zungzal in an kan uk lai. Zeitik hmanh kan luat lo. Phunghram zong remh ko. Kawl kut tang zungzal. Cucaah Kawl influence kan tuah khawhnak ding cun kan naule nih cawng ve hna seh. Cu an cawn dingmi cu MCS a si. Civil service cawn hau. Civil service India kan cawnter hna hau. Bible ca lawng, Bible college lawng te ka hi a phung Pathian ka doh bia si lo, Pathian nih ka ngaithiam seh. Bible college lawng te kai phung si lo. Secular zei bantuk degree dah ṭha? Civil service, IAS, International Administrative Service, IPS, International Police Service, International Economic Service, IES, International Forestry Service, Civil Service pali a um. Hi pali hi PhD ah kan lak piak hna seh. Mah kha khan cun international bak an si dih lai. Kawlram ah a lu lengmang an tlai. Atu a ra laimi kum hra chung ah. A ra laimi kum hra chung ah kan an tlaih lai. Cucaah Mizoram cozah zong a herh sun bawmh kan hal lai. India cozah zong a herh si cun bawmh kan hal lai. Kan fale degree sangsang la ve hna seh. Kawlram i an cawnmi degree management cucu ka cawng ah kha ka cawng kha kan fale nih cawng hlah hna seh. Hihi thil hi vai kip tu in a the piak law a herh si cun state budget hman ding timi hi ka duh. Civil service on lo in min ci te hna ze choh te hna zong tuan awk a tha lo. Democracy ram ah. Hihi thil hi forestry te hna zong degree sang tuk mi si international level in kan an cawn hau. Vawlei makha pali in vawlei cung cawn awk um ti lo. Civil service cawn awk um ti lo. Cucaah cun kan mino law a awngmi mino pawl India kaiter state budget hman ding a si cang. Atu kan noh cia tuk cang. Kan tlai tuk. Cucun a ra laimi kum hra ah myone pakhat township pakhat ah minung panga cio maw thawh i hechet siangṭhami ah kan min ter ding in si. Khakha kei cu ka duhmi si. Cucaah cun chuai oh hi zei ruangah dah Laimi kan si khawh ve lo. Thuai auh nih an kan a kan ei dih. Cun High Commissioner dah kan fale an si khawh ve te lai. Kan thih hnu tal ah hung si ve hna seh. Mangki bawipa hna zeitik dah an si khawh ve lai. MP i cuh lawnglawng hi maw kan Laimi nih kan rian si. MP nan i cuh an tah nan sum nan i tah maw Laimi tah vuanci MP aa cuhmi pawl i tah set maw Hu ah kan in thlah hna central kan in thlah hna tikah hin central ah hin portfolio a ṭhami nan kan co kan co lai tiah nan i zum maw nan zi chin nan vai nan qualification le nan thil ti khawhnak portfolio ṭhami nan ting lai maw Pu Van Kung hna kha lu mu un ṭhan vunci men men dok an rak pek ko kha tuak u Lu hmuh vuncha vuanci menmen hna nin pek ko hna lai kaw. Zince hmuh vuanci menmen hna an in pek ko hna lai kaw. Cucaah i tuak catu nan sum i tau. Central nan phak tikah kan in thim hna i Laitlang kan thim hna i Central Bahu nan phak tikah nan sum i tah bak. Kan hnulei ah interview an in tuahmi hna mipi nih kan ngaih ko. Zeihmanh principal um nan principal pakhat hmanh um lo. Khakha kan hmuh dih. Cucaah kan fale nih sianginn ṭhami ṭhami kan lakpiak hna seh. Cucu lo ve ding si lo, a tlai hrim tlai ding si lo. Kum hrat kum atu a ra laimi cozah mi zei cozah an an rat lai ti kan thei kho lo i mah hi cozah thar nih hin atu kan chimmi ka chimmi vialte hi mipi nih kan herh kan herh caah a ran khawh chung in rak kan tuah piak u. Tu a kan tuah piak khomi cu atu hin ka tuah khawh bak lai a timi atu vai me kan in thlak hna lai. Mah hi vialte atu kan chimmi ka tuah khawh bak lai. Ka miphun ca hi ka tuah bak lai timi thutari me kan thlak dih hna lai. Ho party party kan ti lo. Kei cu party a zei party hmanh zong ka um lo i tuzan ah ka chimmi hi personal in mi zeihmanh hnorsuannak kan nei hna lo. Hohmanh nih ka cungah ngaihchiatnak, zaangfahnak te ka ngei hlah. Pumpak cungah lungtlin lonak, huatnak pakhat hmanh a um lo. As party zong ah hin fak tuk in ka duhmi si lo. Kan herhmi ka duhmi cu ka miphun nih an herhmi mitthli he khua sami zeitluk in dah harnak an ton mah kha ka duhmi si. Cun Lai Laimi zei bantuk Kawlram mi cu kan har. Sifak pa cu leikuang le caw pahnih te aa ngeih. A caw pahnih te le a leikuang cu a zawt a si ahcun thih, thih a hau cang. A caw pahnih cu a zuar hau. A zuar tikah si, si cawknak ah a hman hau. Mah tikah caw caw na zuatmi hi mihne dang ah na zuar kho lo. Ti bantuk te hna nih hnulei an dawi tikah cun Tung zong a cawng kho ti lo in a thih hau cang. Kha, kha mizaw pa kha. Kha bantuk khan harnak a tongmi tuk. A leikuang kha zuar hau. Loan nan kan pe lo. Mipi loan nan kan pe lo. Ziah NLD cozah nih World Bank ah billion 550 a cawi ta. Kawlram pumpi nih kan cawi awk si. Loan kan ti tikah a phun a tam tuk. Industry loan, agriculture loan, hotel loan, education loan ti bantuk, housing loan ti bantuk a tam tuk. Mah kha mipi nih kan, kan har lio te ah kan i cawi hau. Kha bantuk mihar kha an har lio te ah an lak a si ahcun an nunnak a him. Misifak kan nunnak a him. Aizawl khuapi khi zoh, khi tluk khin building aa tlar i Mizoram ah cu loan a la lomi khat zong an um lai lo. An lak an cham ṭhan dih. An system a hmaan. Loan an cawi tikah kan nih Laimi cu nan i thawh i kan Kawlmi cu nan Kawlram mi cu nan i thawh i Lawn nan coih seihpizi lawn nan coih hna. Facang hmanh a za lo. Facang a zat hlan an leiba nan cawh hna. Zeitindah cham khawh hna lai? Tawngtu zeitluk in dah lothlomi an fah an fah. Innka nan an hrenh hna. Palek nih an tlaih hna, thong an thlak hna, a hmuh in case an tuahpiak hna. A phung si lo. Timi cu bank loan nan kan cawi cawipiak hau i kan mino hna hi education loan nan cawi nan cawih hrim hna hau.